Tuaj ncig taj laj, taj laj Nab Ngas no khoom ntxim qab tshaj plaws, muaj txhij muaj txhua li os. Khoom taj laj Nab Ngas, taj laj Xeev Khuam no ces zaub mov ces huv siab dua ntais na. Cov no ib hnab li cas ne? Ab nib thoom thab lawm. 15 os. 15 os. Xau phan. Yog cov qe. Los tom nib me mos. Cov no ntxim qab tshaj lawm. Khoom noj khoom siav, ntawm no yog khoom qab zib. Khoom qab zib ntxim qab na. Muaj txhij muaj txhua. Me mos kub kub na. Tam no qhaub pub thoom thaj, thoom xaus phan. Tam no ces yog qhob noom na, qhob noom tej ntxim qab tiag tiag. Tam no ces yog nas na, khoom thaj ma xaj nkaus nkaus xwb lawm. Ntxim qab tshaj plaws li. No ho yog qaib siav, lawv ua tau siav siav. Nram no ces nas txhob kov na, txhob kov nas na. Nram no ces ho yog lawv muag zaub na, muag tej zaub no, zaub haus, ntxim qab tshaj plaws li os. Tej no tej nas tej noog thaj ma xaj. Pas ces txhob kov. Tej no ces txiv lws tej na, sab no tod ces lawv muag zaub, muag zaub tej, tej zaub ntxim ntxim qab ntsuab xiab no xwb os. Zoo nkauj tshaj, huv siab tshaj plaws li na, tej khoom no.